ja FC Tallinn, kui siin avavile kõlas. FC Tallinn. Kala tõstab karistusalasse Mägile, Mägi pall värava ette ja seal on hea võimalus ja sealt tuleb esimene värav. 16. minutil hästi oli mängitud ja Tristan Saupõld siis võib öelda teist omavahelist mängu järjest FC Tallinna vastu sahistab ristnurka. No see eelmine mäng Tartus, seal ta muidugi tegi seda veel kaunimalt ja kaugemalt ilusa kaarega, kui seal tagumisse ristnurka keerutas. Nüüd lõi veidi lähemalt, tehti talle hea kombinatsioon ära. Aga ei, lööb Taar. Ja hea töö tema poolt ja Dinekov saab tänu sellele tsenderdada ja seal... No nüüd on veel võimalus teine lüüa ja nüüd peab... Narva Transis mänginud, see on nende ühine nimetaja varem, aga nüüd nurga löök tagumisse posti, sealt tuuakse endale. Kala tõuseb keskaitsest päris ambitsioonikalt. Ja hea rünnak! Volkovit leiab ka, aga sealt jätkeb annestub ja nüüd on hea kontrarünnaku võimalus välkoolpalliga karistusalas! Ja see oli hea võimalus. Tuleb väl karistusalasse, saab Timoska jala vahele, Teko karistusala tagant! Ja tema kohale paremale siis Volkov on läinud ja Volkovi kohale omakorda Kulik nagu öeldud, aga nüüd Volkov hästi võtab rinnaga maha ja Agarmo oli väravast väljas ja värav oli tühi põhimõtteliselt. Nüüd on FC Tallinn tulemas ja karistusala tagant, Taar lõi peale, nüüd tuleb sellele samale. Uustender Tuus ja nüüd saad päris hästi seal ette võtta endale ka palli. Nestero viib Kuliki suunda, Kulik peaga latti. Tuli see vahetus peaaegu tulu toomas ja no, mõlemal FC Tallinna vahetusmehel nüüd järjest on olnud päris head võimalused. No see oli siin veel eriti magus Kuliki pool. Tevad päris mitu söötu oma vahel, nüüd Timoska otsib tsendartust. Ja nüüd kasti joonelt, Taar saab löögile päris hästi. Nestero on seal, Taar on ära läinud. Nii, kas Nestero lööb ilusti 81. minutil. Ise teenis selle karistuslöögi ja ise lõi ka ilusti üle müüri ette ristnurka. Et kui varem on Tallinnas Pae tänav tuntud kui eelkõige selle poolest, et siin tegutses pommimees Märt Ringmaa, kes siin plahvatuste seeria korraldas, siis nüüd miks mitte äärelt murdmas Saupõllu vastu Volkov pall karistusala taha! Tuleb sealt Taarilt. Tuleb uus standard uus. Ja äel jääb lahtiseks Ernits saab. Nüüd löögile on uus löök. Klaaritakse ära. Ja nüüd kõlab ka siis lõppu vilain, et 1-1 viik. Teisel kohal paikneb FC Tallinna ja kolmandal kohal paikneb Tartu Velko vahel. No üsnagi aus tulemus. Esimesel poolel Velko, ütleks, oli parem.